tumaypay talaga. Paborito mo daw kasi yan eh. Oo. Charan, wow. Ganda Tsaka yung panali mo wow. daw. Oh, may coins pa. Wow. Thank you. Oh, may pera pa. Favorite color mo daw green. Oo, green. Alam na ni CJ ha. Kaya puro green. Kasi favorite ko kulay green. Ayan. Hili ko kasi ito pumaypay kahit saan ako magpunta. Ayan. Pumaypay akong dalaw. Kasi pumaypay kasi sobrang init. Tama si German? Thank you,